أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Суфьян бин ГӀабдиллагь Сакъафи, радияллагьу гӀангьу, гьас абулеб буго, жинца цо нухалъ аварагасде абунила: «Я Бичасул авараг, дуца жинде малъе, дуца диде абе гьаб исламалда жаниб гьединал рагӀаби, жинца тӀокӀаб гьаб исламалъул хӀакъалъулъ цоги чиясе цӀехезе кколарел». Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинде абунила: «قل, дуца абе, آمنت بالله ثم استقم». Мун Аллагьасда боже, цинги истикъаматалдаги чӀа. Ай, аварагас жинде абунила, дуца абейила, жинца Аллагьасда иман лъолила, хадуб мун истикъаматалда чӀа. Гьанже гьаб кӀиго жо бугоха, тӀокӀалъ унго-унгоги чиясул цоги чиясе жо цӀехезе ккелареб хӀалда чиясе жанибе гӀей гьабулеб кинабго жо бачунеб жо. Истикъамат абураб жо буго диналъулъ мун витӀун чӀей. Цо гьесибикъинаб захӀмалъи баккарабго, гьаниве дуе нухал ралагьун, гьаниве дуе кӀанцӀун, цоги бакӀалъе къеркъедичӀогон, гьагъаб диналде бачӀухъе гьагъава къвакӀун чӀей. Истикъамат абураб жо кутакаб жо буха. ТӀоцебе аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, дуца абе, дица Аллагьасда иман лъола, гьелъ гӀемераб жо бачуна жанибе. Аллагьасда иман лъолайилан абураб жоялъул магӀна буго, дун Аллагьасдаги божула, Аллагьас бачӀараб шаргӀалдаги божула, Аллагьас гьабейилан абурабги гьабула, гьабугейилан нахъчӀвараб хӀарамаб жоги гьабуларо. Аллагьас ритӀарал аварагзабиги дица ритӀухъ гьарула. Хадуб гьеле гьеб иманги лъун, иманияб рахъ мухӀканги гьабун, цинги доб диналда жанив мун мухӀкан гьавун витӀун чӀей абула истикъаматалда. Нилъеца доб алхӀамалда жаниб Аллагьасде гьарула: «اهدنا الصراط المستقيم», Аллагь, дуца ниж тӀоретӀе битӀараб хӀакъаб нухар, ай истикъаматалда, истикъаматалъул нухар тӀоретӀе. Гьеб истикъаматалъул хиралъи, мун шаргӀалда жанив Аллагьас гьабейилан абурабги гьабун абухъе, гьабугейилан абурабги тун, гьенив витӀун чӀеялъул, гьелъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда жаниб абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله». ХӀакълъунго гьел чагӀила жедеца абулел, нижер БетӀергьан Аллагь вугила, «ثم استقاموا فلا خوف عليهم», хадур жалги истикъаматалда чӀолел, диналъулъ ритӀун къвакӀун чӀолел, «فلا خوف عليهم», гьезие хӀинкъи гьечӀо, «ولا هم يحزنون», гьезие пашманлъиги гьечӀо. «أولئك أصحاب الجنة», гьел руго алжаналъул агьлу, «خالدين», гьенир жал даимго рукӀине ругел. «جزاء بما كانوا يعملون», гьезие гьебги буго гьединаб алжан, жедеца цебеккун гьабураб гӀамалалъухъ Аллагьасул рахъалъан бугеб жаза. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, истикъаматалда чӀаразулги бищунго лъикӀав вукӀингун цадахъ, хирияс абуна, жинда хъахӀ рас баккизабуна Суратул Гьудалъ. Щай дов, дов Суратул Гьудалда жаниб бугеб аяталъ Аллагьу ТагӀалаяс тӀоцебе аварагасде абуна, гӀалайгьиссалату вассалам: «فاستقم كما أمرت», мун витӀун чӀа дуде абухъе, истикъаматалда чӀа дуде нижеца амру гьабураб хӀалалда. Гьеб жоялъ дида хъахӀ рас баккизабуна, абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, щай дов, дов истикъаматалда чӀей, диналъулъа къуркьичӀогон гьаб диналда къвакӀун чӀей дов букӀиналъ, кинабго жо цӀунизе кколеб букӀиналъ, абураб хӀалалдайила лъида ТӀадегӀанав Аллагьас аварагасде амру гьабураб. Гьелцинги нилъеде амру гьабураб жо абухъе тӀобай буго гьеб. Нилъее аварагасдаса хадур рукӀарал асхӀабзаби, табигӀинал, хадур рачӀарал мазгьабалъул имамзаби, хадур ккун рачӀарал гӀуламаазул гӀемер мисалал руго, диналъулъ кигӀан захӀмалъи кканиги жал къуркьичӀел, жидеца малъал къатӀраялъ нахъе галиги лъечӀел, жидеца динги цӀунарал. Доб заманалда доз дин цӀунун букӀинчӀебани, гӀемерал бусурбаби доб заманалъго къосине рукӀарал. ГӀусман асхӀаб, радияллагьу гӀангьуясул мисал буго нилъее, дов фитначагӀи дов чӀвазейила абун жанире рачӀиндал, жанире кӀанцӀулаго, досул дой хъизаналъ абула, дов чагӀиги бусурбабила ругел чагӀилъидахъал рукӀарал. Жинца гьаб ботӀрол расгӀаги баккизабилищила чӀужугӀадамалъул гӀавратлъида рас, гьабги бихьунгӀаги гьел нахъе къалародан. ГӀусман асхӀабас абуна, дур ботӀрол рас бихьизегӀан цо гьитӀинаб лага чияда бихьизегӀан жинде къотӀ-къотӀун сусун вазе гӀемер лъикӀаб буго. Гьагъадинаб чӀваялда хӀинкъи бугеб бакӀалъги ГӀусман асхӀаб къвакӀун чӀана, диналъулъ къоркьичӀо. Гьединго гӀемер мисалал руго нилъее. ГӀабдуллагь бин ХӀузафа, радияллагьу гӀангьу, аварагасул асхӀаб вуго. ГӀумар асхӀабасул заманалда ГӀумар асхӀабас гьав витӀула, гьасул бетӀерлъиялда бо битӀула добе Византийский империягун рагъ гьабизе. Доб заманалда доб букӀана бищун къуватал империяби. Доб Византиялъул императорас вукӀуна амру гьабун жедерго рагъухъабаде, дов асхӀабзабазул къвакӀиги къуркьи гьечӀолъиги бихьидал, рагӀун хадусда, дозул цо чи вачӀайла жинхъе ккун, асирлъуда щибниги гьабичӀогун. Цинги доб рагъулъ цо чамго гӀемерал бусурбаби асирлъуде ккола. Гьанже Аллагьасул къадар гъодин букӀун, вачӀун дов императорасе цев рехула цинги ГӀабдуллагь бин ХӀузафа, радияллагьу гӀангьу. Дос абула досде: «Жинца мун хвасар гьавизе вуго, дица мун виччан тезе вуго дуего бокьаралъуве гьаб асирлъудаса, дуца нижер дин босе». ГӀабдуллагь ибн ХӀузафаца абуна, гьеб букӀунеб жо гурила. Рахсавги ран, цинги гьагъадинан хвалил рагӀалда императорасда цеве вугев чи. Хадуб абуна, доб гӀемераб гӀаламги бакӀарун, дов императорас нахъеги абула досде, досул хӀал бихьун: «Дуца нижер дин босанани, дица мун бищун диде гӀагардегӀанал гӀадамаздасаги гьавизе вуго, дирго гьаб бечелъиялъул бащдаб гьабун гьаб боцӀи-малги дуе кьезе вуго гьаб кинабго ханлъиялъул». Гьебмехалъги ГӀабдулла ибн ХӀузафаца абула: «ТӀубараб дуца дурго ханлъи кьуниги, малъал къатӀраялъ дун нахъе къазечӀо дирго диналдаса». Гьанже дов киназдаго цеве императорасе дов мукӀурлъул гьечӀолъи бихьида, гьасие дагьаб захӀмалъула дов. Хадуб амру гьабула, босейила доб кӀудияб хьаг жинда жаниб нах гьализабулеб, доб букӀанаха доб заманалда цӀакъ гӀадамазе гӀакъуба кьолеб жолъун. Гьалдезе доб нахги гьабун, цоги бусурбабазул кӀиго чи кквезе ккун рехула дове жаниве, гьагъа гьедагӀан квеш багӀарун букӀуна дове жаниве рехараб хӀалда рукьи хутӀзан цоги щинаб гьан тӀаса уна дов асхӀабзабадаса. Гьагъадинан дов хӀинкъизавзела балайдаги щибго хӀинкъуларо. Гьанже чанго гӀакъуба кьун букӀун гьесие. Гьанже вачуна цинги доб нахуде аскӀове дове рехизела балагьараб мехалъ, гьебмехалъ ГӀабдулла ибн ХӀузафа гӀодула. Гьанже вохарав императорас абула цинги, гьасул пикру хисунилаги ккун, босейила жидер дин, дос гьаб халкъалда цеве жиндир рагӀи билълъанхъаравлъун вукӀине бокьун. Дос къабул гьабуларо. Цинги гьас абула, мун щайлаха цинги гӀодила вукӀарав, дов нахуде аскӀове восараб мехалъ. Ибну ХӀузафаца абула, жив гӀоданила, жив довеги рехун цоцӀул холила. Гьеб бугила исламалъе гӀоло цохӀо рухӀ кьуравлъун ваккулила жо. Жинде бокьилаанила гьаб ботӀрода бугебщинаб рас рикӀкӀун рухӀ букӀине гьадинан исламалъе кьезе. Гьебмехалъги досда гьабизе тӀагӀарав дов императорас абула, цо гьаб гӀадамада цеве жиндир цо къадру-къимат бортун гуртӀизе, жиндир ботӀрода убачинги гьабейила. Гьебмехалъ ургъула цинги ГӀабдулла ибн ХӀузафа, ургъизеги ургъун дос абула, жинца дур бетӀералда убач гьабила, гьал киналниги асирлъуда ругел бусурбаби дуца риччалел ругони. Гъодинан къотӀи кьола досинги риччазе. Гьанже ГӀабдулла ибн ХӀузафаца абула, цо гьесул бетӀералда убач гьабунила, жиндеги щибниги букӀинарила, гьавщинав бусурманчи хвасар гьавиялъул нияталда. Гьагъадинан цинги досул ботӀрода убач гьасги гьабула, жинца кьураб рагӀи хисичӀогон, цинги дос дов кинавниги бусурбабиги риччала. Дов къиса рагӀараб мехалъ, ГӀумар асхӀабас тӀоцебе жинцаго ГӀабдулла ибн ХӀузафа ботӀрода убач гьабула, бищун мустахӀикъавгила убач гьабизейилан кӀияб хадур киназдагоги гьабизабула. Гьагъадинан къвакӀун чӀана дов диналъулъ. Гьединго нилъее къиса бачӀуна имам АхӀмад. Досул заманалда рукӀарал дол къосараб фиркъа мугӀтазилитаца доб Аллагьасул калам, Къуръан бижараб махлукъияб бугойила абейила, нилъер гӀакъидалда данде кколареб жо буго доб. Додинан тӀаде лъола досде. Щибго рагӀи досги кьоларо дозе, ккун рахсалги ран уна цинги халифа Маъмунихъе вачун, гӀакъуба гьабизе. Туснахъ гьавун гьагъав вахвезеги хола имам АхӀмад. Гьагъадинан рухӀ гӀакъуба кьола гъосе гӀемерал цӀалал кьабун, Къуръан, Аллагьасул калам махлукъияб бижараб бугойила дуца абилан. Гъодинан гъов вачун унеб мехалъ, Абу ЖагӀфар Ансари векерула дов халифасухъе щвелелде цо АхӀмад имамаса бер чӀвазе къваригӀун бугила жинде. Досда дандги чӀван дос абула: «Я АхӀмад, дида дуе гьабизе кӀолеб кинаб бугоин кумекги гьечӀо, амма мун къвакӀун чӀа. Дуда лъай, дуда нахъа гӀемерал бусурбаби руго нахърилълъун. Дуца гьез абураб жоялъе рагӀи кьунаха, гьавщинав бусурманчияс гьабизе буго дуца гьабураб жо, гьавги къосун ккезе руго. Я АхӀмад, жакъа халифаяс мун чӀвачӀогонила абун къо тӀаде щвараб мехалъ, мун хвечӀогон хутӀуларо, кида къадги хола мун, гьелъ мун къвакӀун чӀа». Гъо рагӀаби дос абураб мехалъ имам АхӀмад бадиса магӀуги щвахун, машааллагь, машааллагь илагиям, гьагъадинан разилъула дос абураб рагӀабада. Цоги нухалъги тӀабула дов Абу ЖагӀфар долго рагӀаби такрар гьаризе. Гьагъадинан къвакӀун чӀана имам АхӀмад гьагъабщинаб гӀакъуба кьолеб мехалъги. Щибаб къоялъха досие дов гӀакъуба кьолеб букӀараб. Гьагъадинан диналда жанир къвакӀун чӀана дов, доз нилъее мисал бихьизабуна, доз хӀехьарагӀанасеб жо жакъа нилъеца хӀехьезеги кколаро, хӀехьейилаги абулеб гьечӀо, гьединаб заманги гьечӀо. Амма диналда жанир цо дагьаб къвакӀун чӀезе ккараб бакӀалъ, къвакӀун чӀола гьечӀо нилъ цо-цо бакӀалъни. Нилъеца дагьаб захӀмалъи ккарабго нух балагьула, гьанире кӀанцӀо, доре кӀанцӀола, досухъ мухъада хадур лъуна. Жакъа нилъеда бихьула гӀакъидаялъул цо-цо масъалабалъ къосун ккарал фиркъаби, гӀадамал кин доздехун цо-цо гӀадамазул цӀай бугеб, хасго гӀолохъабазул, кин гӀолохъаби доздехун гӀолохъабазул симпатия бугеб, щай доб, щайгурелъул гьелъие гӀемерал гӀиллаби руго. Бищун кӀудияб гӀиллабадаса буго, дол фиркъаби руго гьединал чагӀи, доб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалги, цинги Къуръаналъул аятазулги жидер бичӀчӀенги бугел мужтагьидал, ижтигьадалъул агьлулъун ругел гӀуламааца, доз нилъее баян гьабун кьуна, хӀадисалъул баян гьаб буго, Къуръаналъул аяталъул баян гьаб буго. Хадуркун кидал рачӀарал чагӀаца байбихьана цинги жидерго гӀакълуялдаги борцун, доб Къуръаналъул магӀна гьабизеги, гьединго аварагасул хӀадисалъул магӀна гьабизеги. Дол аимматазул рагӀабиги гьадинан росун рагӀалде рехана, жиги-жигиги дозда гӀайбалги чӀвана. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бищун жинда хадув лъикӀав чагӀи руго дида хадуб бачӀине бугеб къарну гӀасруялъул чагӀи, гьездаса хадурги лъикӀав гьезда хадур рачӀунел. Аварагас абурал дол лъабго гӀасруялда жанире кколел аимматазул рагӀи рагӀалдеги рехун, цинги жедерабго билълъанхъизабизе лъугьана. ГӀемер бакӀалъ доз бигьалъаби кьолел рукӀун. Бусурманчи вуго жинде хасаб шаригӀатги бугев, шаригӀаталъ щиб абулеб? Пуланал гӀорхъал руго шаригӀаталъ лъурал, гьав жо нужеца рахунге. Гьаб гӀорхъи бахине данде кколаро, гьале гьаниб жаниб цӀуне нужеца динги цоги жоги. Гьаниса къватӀире унге. Доб фиркъалъ байбихьана цо-цо бакӀалъа нухал кьезе. Хасго цинги цо дагьаб захӀмалъи ккарабго гӀадамаца байбихьана бигьалъиги бищун дозул фатвабада нахърилълъине. Гьеле гьеб жо буго доб захӀматаб бакӀал. Диналъулъ нилъ къвакӀун чӀезе ккола, нилъее агьлу-сунна вал жамагӀаталъул гӀалимзаби руго кигӀанги, нилъеде ахӀделаги, нилъеде абулаги, нилъехъе щвезе гьабулаги, гьаб жо гьадин буго, гьаб мекъаб буго, гьаб тӀекъаб буго, гьаб битӀараб буго, гьалда мун нахъвилълъа. Нилъее кколаро гьанре доре нилъ кӀанцӀезе. Нилъее бихьизабураб гӀуламаца нух буго. Гьанже Аллагьас нилъее тӀоцебе диеги, хадуб киназего насиб гьабеги диналда жаниб истикъаматалда чӀей. Гьеб жо буго бищун кӀудияб талихӀ нилъее. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.